w końcu w tych okołach. Proszę Państwa, połowa lat 60. moda damska ulega ogromnej rewolucji. Pojawiają się spódniczki mini, sukienki zaczynają sięgać po uda, odsłaniając długie, szczupłe nogi. No i te oczywiście, prawda, no i te kozaki, które zaraz, ale najpierw powiem o tym, że ta moda, to jest moda, która wbrew temu, co nam się dzisiaj wydaje, miała udowadniać sylwetkę kobiecą do sylwetki chłopięcej. Tu dziś pamiętamy, nie? To jest taką modę. Połowa lat 60. to nie tylko białe kozaki i odważna stylizacja, ale także nietuzinkowe połączenia barw, jaskrawe, niebanalne, rzucające się w oczy barwy łączące, kontrastujące ze sobą kompozycje. Do krótkich sukienek najczęściej geometryczne wzory. Ubierano też kolorowera i stopy. Przenosimy się do kolejnej dekady. To są już lata 70. Na scenie króluje Mick Jagger, a przed nami, proszę Państwa, Marcelina, która wywołała właśnie w tym czasie prawdziwą rewolucję obyczajową. Jesteśmy już po Woodstock, jesteśmy już po rewolucji kwiatów. Świat zmienił się całkowicie. Między innymi dlatego, że kobiety, proszę Państwa, jako wyraz emancypacji zaczęły nosić spodnie. Wydaje się nam, że w latach 30. zaczęły się dziać takie excesy. Jak na zdecydowanie jest tutaj taka pewna dziecięca niewinność. Proszę Państwa, nieważne, to jest ta niewinność hipisowska, bardzo charakterystyczna dla tamtych czasów. Jeżeli ktoś sobie gustuje w tych starych filmach właśnie tego typu wzory ze świetną muzyką, gdzieś tam odnajdzie, widzimy długie sukienki do ziemi w kolorach pastelowych z koronkami, z kufiastymi rękawami. No i właśnie rzecz, która można powiedzieć była specjalnością w Polsce, to są te pelerynki. Pelerynki z włóczki, pelerynki, które sprawiały, że te sprawy... Wyobraźcie sobie, proszę Państwa, te dwie piękne dziewczyny, które idą sobie na plażę, prawda, bo idziemy nad morze i spotykają takiego dżentelmena z taką skrzyneczką, w tych lekko podniszczonych butach, skarpetusiach charakterystycznych za 60, spodenkach w kancik, do tego w tej koszulce rozpiętej, no i oczywiście nieodłącznym fartuchu. Charakterystyczna postać. Oni byli dla mnie bardzo ważni, ja Państwu powiem, bo oni zawsze przyjeżdżali takimi pięknymi autokarami. I ja jako młody człowiek, żeby troszkę polizać tej zachodniej motoryzacji, zawsze jeździłem na te parkingi, gdzie te autokary stały i chciałem tak zaglądnąć do środka i zawsze wyłaził taki z tym mikrofonem i mówił: no co ty tu poszedł stąd chysz, prawda? Marcelinę, Maxa, Kubę, Janę, Kacpra. Podziękujmy im serdecznie, bo pracowali nad tym pokazem specjalnym.